Eelmises arutuses me käsitlesime kõlbelise käitumise tekkemehhanisme ja lõpetasime selle arutluse kognitiivse dissonantsiga. See on üks hirmus mehhanism. Kui inimene näiteks sunnitakse tegema midagi kõlvatut, no kas või näiteks kõnet pidame, topiteks tal tekst pihtuge ja mingu siis pulti ja rääki, kui nüüd tõutsud niimoodi, et nii. Paar-kolm korda on tal väga paha olla, piinlik, ta peidab silmi ja ei julge teistel otsa vaadata pärast seda. Ja ta pole ise kirjutanud, tal ei anti mingi tekst kätte ja muudkui loeb ette. Aga läheb natuke aega mööda, just kognitiivse dissonantsi tõttu ta hakkab seda tegevust õigustama, ütleb, aga nad kõik teevad nii, kõik räägivad nii. Igastud asjamehed ka ju, kes need ise teksti kirjutab, ajakirjanikud kirjutavad neile, PR-firmades mingis mehed kirjutavad neile tekstid valmis, nemad loevad ette just nagu oleks nende kirjutatud ja kirjanikel antakse käski ja makstakse kinni. Soh ja kõik teevad nii, mis siis mina siis nii väga ole. Soh ja mis edasi juhtub? Hakkabki arvama, et nii peabki olema. Aga see on ju amoraalne tegu. Ta jätab mulje, et tema rääkis, aga tegelikult pole ju rääkinud tema, ta luges end ette. Ja ka nende ajakirjanike ja kirjanike ja iga teiste poolt on amoraalne tegu kirjutada kellegi teisele tekste ja selleks, et see jätaks mulje, et ta on asjatundlik isik. Valetab ju. Ja amoraalne käitumine on kujunud normiks. Nii ei tehta. Kui inimesed seda kannatavad, ei tee sellest üldse väljagi, naeravad heal juhul. Aga mis siis tagajärjeks on? Tagajärjeks on see, et need igasugused asjamehed kaotavad ju oma väärikuse, kaotavad autoriteedi ja usalduse. Aga nüüd ühiskonnik poliitilises elus on ju usaldus on põhiline. Kui usaldust enam ei ole, no siis pole mitte midagi. Siis jääb mäng. Riigi asemel kujuneb riigi mängimine, organisatsiooni asemel organisatsiooni mängimine. Ja mille tagajärg see on? Kõlvatu käitumise tagajärg. Muidugi, võib juhtuda ka vastupidi. Võib juhtuda, et näiteks ütleme alkoholik täitsa, kes kogu aeg oli purjus ja näinud valget päeva. Järsku jõuab seisukus arst ütleb, et kui sa nüüd veel jood, siis saad insulti või infarti ja siis on lõpp sinu elul. Ja mõnikord mõni saabki see kergemat sorti tõsise tervise kahjustuse ja see võtab mõtlema. See võtab kaineks ja inimene järsku jagab välja, et tõesti väga pahasti tegi. Ja hakkab pidama igal võimalikul juhul teistelegi mingid selgitavaid arutusi ja loenguid. Selle kohta alkoholism on tõesti tervise kahjustuvasi ja on võimalik ikkagi pigem vältida seda ükskõik kuidas, aga varem või hiljem jõuab kätte katastroof, kui algul ei ole tükka aega mitte midagi, saab nalja ainult, aga varsti on olukord täiesti dramaatiline. Ja see on vältimatu. Inimesed teavad seda, jõu. Aga kui keegi hakkab nüüd selgitama, siis tasapisi kujuneb endisest alkoholikust täiesti teistsugune inimene. Just jällegi kognitiivse dissonantsi mehanismi tõttu. Nii et see ei pruugi toimida ainult negatiivses suunas, see võib toimida ka positiivses mõttes. Aga neid mehanisme on veel ja järgmiseks ma tahaksingi paluda teie tähelepanu sotsiaalse kontrolli mehanismile. Kontrollimehanism on ühiskonnas suuri mehanisme on kolm. Kõik teavad ja tunnevad ju administratiivset regulatsiooni ja on siin politsei, on prokuratuur, kohus, igasugust administratiivse sunni ja surve abinõud, karistused, trahvid, kaasavratud vanglakaristus. Ja arvatakse, et sellega on võimalik saavutada inimeste normatiivne käitumine. Kahjuks ei ole. Uuritud on seda pea kõikides maailma maades, no kus seda ei olegi uuritud. Võibolla mõnes väga maha jäänud maas. Aga arvatakse, et cirka 10% inimeste käitumisest on mõjutatud administratiivsest kontrollist. Cirka 20%, no kaks korda rohkem, on mõjutatud
sotsiaalsest kontrollist, mida inimesed teostavad üksteise suhtes. Me saame käituda ju ikkagi nii, et teised inimesed peavad meist lugu. Aga see tähendab, et teised leiavad, et me käitume õigesti. Järelikult me saame enesehinnangu läbi teiste inimeste silmade ja püüame käituda nii, et õigustada teiste ootusi ja lootusi. Ja see mehanism ongi sotsiaalne kontroll. Juhul, kui inimesed üksteist tunnevad, austavad, arvestavad, siis see toimib. Aga kui nad ei usu, ei usalda, ei austa ja üldse niimoodi, siis sotsiaalne kontroll ka ei toimi või toimib kogune vastupidi. Kui koolis õpilased tahaksid olla väga head õpilased, teada, osata, aru saada, nii edasi, nii edasi. Sel juhul on väga korralikult õpetaja ülesannet täitmine ja see kõik on väga arusaadav ja mõistetav. Aga kui on tooni andvad lapsed sellised, kes mitte midagi ei tea, mitte midagi ei õpi, mitte midagi ülesanded ei täida, kõik end luuserdavad ja nii edasi, siis hakatakse seda, kes korralikult õpib, seda hakkad siia lausa kiusama. Mis see on? Hakkab toimima sotsiaalne kontroll ja ka see laps, kes tahaks õppida korralikult ja lugeda ja olla asjatundlik ja arukas igas asjas, see isegi kui ta on, siis peab varjama seda. Vastasel juhul tekivad ebameeldivused ja teised hakkad kiusama ja annavad peksa ka veel. No, see on sotsiaalne kontroll, mis toimib. Et peab väga vaatama, missugune on see üldine arusaam, kui see toetab demagoogiat, kui see toetab igasugust kiusamist ja õiendamist ja häbistamist ja laamendamist ja ropendamist ja nii edasi, siis hakkabki see kujunema normiks ja inimeste elu muutub üsna raskesti talutavaks. Kolmas ja peamine mehanism üldse inimlikus käitumises on moraal. Ja see on cirka 70%, aga no, kes seda täpselt oskab ütelda, aga tähtis on, et ta domineerib. Moraal on see, mis kasvab inimesele sisse koos ema keelega ja toimib igal elu hetkel kõikides nendes valdkondades, millest me oleme juba rääkinud. Ja nüüd, no muidugi me ei hakka arutama selle üle, kuidas rahaga on, kuhu, milleks ühiskond raha kulutab, kui palju siis, kui ütleme, kogu käitumise regulatsiooniks mõeldud raha on 100%, mitu protsenti läheb administratiivse kontrolli peale, mitu protsenti sotsiaalse kontrolli mehanismide tugevdamisele ja mitu protsenti moraali hoidmisele tugevdamisele. Need proportsioonid minu arvates õigesti korralt praegu ei ole ja paljud lihtsalt ei kujuta ette. Arvavad, et administratiivse kontrolliga on võimalik saavutada inimeste normatiivne käitumine. See on ekslik arvamus. Ja noh, läheb aega, mis läheb, küllab jõutakse ka selle tõdemuseni laiemalt. Nüüd aga tahaksin ma paluda tähelepanu ja kutsuda mõtlema selle üle, kuidas saaks nendest ühiskondlik kest pahedest vabaned tasapisi. Esimene eeldus on see, et me tunneme nad ära. Teine eeldus on see, et nimetame oma nimega. Kolmas eeldus on see, et me oleme suutelised avastama põhjuseid. Neljas eeldus on see, et me tahaksime käituda paremini. Kõlbeliselt. Ja viies eeldus on see, et sotsiaalne kontroll toetab meie taotlusi. Ja sel juhul võib minna, aga kui mõni nendest eeldustest puudub, siis pole tähtis, kui hästi tehakse mõnda. Tervika toimib. Rahuldavaks saavad kujunda end süsteemsed käsitlused. Mitte süsteemsed käsitlused on aja raiskamine. Noh, kellelegi mulje jätmiseks, mitte midagi muud. Sooja saab. Tulemus ei saa. Ja ma arvan, et me peame tooma nüüd sisse veel ühe mõiste. Tähtsa mõiste. Üks asja on moraal, millest me oleme nüüd üks jagu rääkinud. Teine on amoraalne käitumine. Ja kolmas on immoraalne käitumine. Tähendab selline käitumine, kus moraali küsimus teile üldse päevakorras, kus tegutsetakse muud kui. Mõtlemate üldse selle peale, kas see on moraaliga kooskõlas või vastuolus.
lihtsalt immoraalne käitub. Väljaspool moraali kategooriaid üldse. Ja see ei ole lihtne küsimus. Sageli on kurja juureks ükskõiksus. Ükskõiksus on üks metsik asi ühiskonnas. Muuseas ka pensioni ikka jõudvatel inimestel on üks nende hävimise näitaja. See, kui neil kaob huvi enda ja enda ümritsema maailma vastu, kui muutub ükskõik, ei ole tähtis. Siis on enda aja küsimus, kui me täieliku kustumise. Aga nii kaua, kui inimesel on huvi, ise enda vastu, teiste inimeste vastu, ühiskonnas ja kultuuris toimuva vastu, kuidas ta osaleb ja peab kursis olla ja oma sõna sekka öelda ja arvunsa olla, tal ei ole sugugi ükskõik. Siis on kodanik veel. Siis on kultuuri esindaja, siis on ühiskonna liige. Aga kui see huvi kaob ja on ükskõik, siis ei ole. See võib olla ka elav laip. Me oleme nüüd rõhutanud, et üks asi on see käitumine ja teine asi on suhtumine sellesse käitumisse. Ja kui amoraalsust ja immoraalsust ei panda tähele, ei juhita nendel tähelepanu, siis hakkab aina laienema ja võidugi, ega meegis nii naivsed ka ei ole, et me arvaksime, et meie see arutus praegu kutsuks esile nüüd mingid väga radikaalseid muutusi. Aga mida rohkem on ühiskonnas inimesi, kes sellest kõigest on mõelnud, kui perekonnas see kõik läbi mõeldes, kollektiivis arutatakse läbi, siis on ikkagi mingi tõenäosus, et inimesed tõevad jaa. Isenesest läheb kõik ainult halvemaks. Vaja on teadlikult tegutseda. Teadlikult hoida kõlblisi printsiipe. Kusjuures pangem tähele ka seda, et me ei räägi niimoodi, et nüüd hakkame lugema üksteisele moraali. See ei ole see, millest me räägime. Me räägime sellest, et kui inimesed lihtsalt igapäevases praktikas käituvad moraalselt, kõlbliselt, korrektselt, siis see eeskuju ongi see, mis toimib. Ja selgelt, ühetähenduslikult, kindel, eitav, hoiak, igal juhul ja kindlasti reageerimine amoraalse käitumise suhtes. Need on need mehanismid, mis aitaksid edasi minna. Ja ma tõn siia ühe näite koolist ka siiski. Iga lind laulab ju nii, nagu tema nokk on loodud ja see on mulle pakub erilist huvi see kooliproblemaatik, ma toon näite koolist. Teab, kui keegi õpetaja käsitleb lapsi manipuleerimise objektina, kes lapsed peavad tegema seda, mida kästud, nii nagu kästud siis, kui kästud seal, kus kästud sellest, mis kästud ja nõnda edasi, ja teised õpetajad ei tee sest välja ka, siis see on amoraalne. See viib ainult põhja. Ja sellised lapsed ei saa kujuneda demokraatikus ühiskonnas normaalselt orienteeruvateks ja käituvateks inimesteks. Nad kujunevad selliseks orjameelseteks isikuteks, kellel on üks kõik, mis ümberingi toimub, kes ei taha kujuneda vabaks, nagu vanas Roomas orjad ei tahtnud ka vabaks ju. Nad tahtsid orjapidajaks. Ja need manipuleerimise objektina üleskasvanud lapsed tahavad omakorda manipuleerida teiste inimestega. Nad ei tunnista vabadust, iseseisvust. See kandub üle. Ja Eesti tervikuna ei saa kujuneda demokraatlikuks riigiks, kui manipuleerimine ja demagoogia levivad ja keegi, rahvas küllalt palju, kes ei pööra tähelepanu. Ma arvan, et me oleme nüüd seda
neid põhjuseid ja neid tagamaid küllalt palju vaadanud ja nüüd veel täpsustame need mõned mõisted. Täpsustame veel lõpuks nii korgiks peale sellele arutusele. Nii siis moraal, see on kõlblus, kõlbelisus. Moraalsus tähendab kehtivate moraalireeglite ja printsiipide järgimine ja amoraalsus nende eitamine. Kõlbeliste printsiipidega vastuolus olevate printsiipide järgimine. Ja immoraalsus on kehtivate moraalireeglite ignoreerimine, moraali mitte tunnistamine, moraali välisus. Ja aga eetika on teadus kõlbelisusest, teadus moraalist, see ongi eetika, see on filosoofia üks aru. Ja no, tahaks loota, et nendel, kes praegu kaasa mõtlevad, on aega ja tahtmist võtta filosoofia raamatud mõned kätte ja vaadata filosoofia struktuuri ja selle filosoofia sees ka vaadata, kuidas läbi aegade on mõttetargad käsitlenud eetikat, eetilisi probleeme, kuidas nad on erinevates ühiskondades, erinevatel ajastutel toiminud ja kuidas neid on rikutud ja ühesõnaga, et niisugused juured kujuneksid laiemaks arusaamiseks. Kahjuks Eesti koolis filosoofia kursus on mõnedes üksikutes, gümnaasiumides, kaugeltki mitte igal pool ja ka kõrgkoolidest on nüüd küll Tartu Ülikoolis on eetikakeskus professor Sutropi juhtimisel, aga kaugeltki kõikides ülikoolides ei ole eetikakursust. Seetõttu lähevad inimesed inseneriks või juristiks või ma ei tea kelleks, arstiks, aga eetikakursust ei ole. Ja see on kahetsusväärne. Ma loodan, et inimesed leiavad aega iseseisvalt selle augu, selle lüngad täitmiseks. Ja nii siis ülimalt oluliseks on igasugune kultuuri alane tegevus. Muusika, kujutav kunst, arhitektuur, sport, kõik valdkonnad. Sport on eriti tähtis selle poolest, et no, tõeliselt sportlane ikkagi on põhimõtteliselt aus. Petmine, valetamine, see on mingit reeglite rikkumine. See on sportis kõik amoraalne tegevus ja see vähem ohtlik ei ole ka immoraalne tegevus sportis. Sport hakkab olema sport, kui seal rikutakse reeglid, kui ei pöörata tähelepanu neile. Ja selliseid inimesi, kes ikka veel seletavad, et kõik sotsiaalsed pahed kaasaratud seal kuritegevus, joomine ja prostitutsiooni, altkemaksu andmine ja võtmine ja siis igasugune onupoja poliitika ja laste ja vanurite hülgamine ja huligaanitsemine ja valetamine ja varastamine ja tööpõlgamine ja nii edasi. Need on siis mingisugused, ma ei tea, mis igandid või kuskil mitte aga kõlvatu käitumise aktid. Noh, ma arvan, et nendel peaks ka ikkagi aeg ümber olema. Pole nüüd midagi. Need juured on siin samas meie ühiskonnas. Mitte kuskil ei tea millal, kuskil 50 aastat tagasi. Ei ole, praegu siin. Ja nüüd võtame kõne alla formalismi kui ühe niisuguse sünge mehanismi ühiskonnas, kus kõlvatu käitumine ilmneb seal igal sammul. Formalismil, pangem tähele, on mitu tähendust. Võib öelda ka, et formaalne asjaajamine on igasuguse korrektse korra alus. Peab olema kord, mida saab austada. Ja korra austus on distipliin. Ja see formaalsel alusel on selgeks mõeldud reeglite süsteem. Aga on ka teine tähendus ja nüüd juhtimises või loomingus ja igasuguses asjaajamises, õppimises, õpetamises, karistamises, kiitmises. Ja formalism on see, kus pro forma
ehk vormi täiteks tehakse, aga tegelikult mõeldakse midagi muud. Vorm näeb ette nii, noh siis teemegi nii, aga mõtleme muud. Ja peasi, et kuidagi tähega oleks korras, sisu ei ole oluline. Sisu arvel, vormi täiteks. See on formalism. Ühiskondlik poliitilis elus ja administreerimises, juhtimises tähitab formalism ka sellist pahet, mida iseloomustab siis sisu kõrvale jätmine, formaalne, kuidagi viisi tegutsemine, pimesi käsu täitmine, hoolimata võimalikest resultaatidest ja tagajärgedest. Et see tõttu on formalismiga või kaasneb formalismiga igasugust võltsimist, valetamist ja see on selline demagoogia taimelava. Kui mõnes organisatsioonis või kuskil riigis tervikuna hakkab vohama selline formaalne asjaajamine sisu arvel, siis ootaselt igasuguseid õudusi. Minu arvates kardavad nad ikka kolme asja. Tõesti kardavad. Esiteks nad kardavad avalikust. Keegi võtab kätte ja avalikustab selle. Nimetab oma nimega, ütleb palju olega selgelt välja, mitte ainult selle asja, vaid ka selle põhjused. Seda tegelikult kardatakse. Teiseks, mida kardatakse, on nali. No, keegi naerab välja. Ja kardatakse ka seda, et näidatakse avalikult, kus põhjust on, miks niisugune formalism domineerib ja niisugust mingisuguses otsustuskogus võetakse ühe tähenduslikult eitav hoiak. Seda ka kardetakse. Viimast esineb harvemini. Ja ma ei tea, kas sobib korrata seda, mis on juba ammu öeldud parafraseerides natuke ütleme, et inimesed olge valsad. Algul tundub, et formaalne asja, no see ei ole kuigi ohtlik. Aga sellega kaasneb kõik, mis on väga ohtlik. Nüüd järgmisena kutsuksin mõtlema selle üle, mida nimetatakse variserlikkuseks. Variser, kes siis see on? Variserlikkus ehk silmakirjalikkus. Silmakirjateenrid on inimesed, kes täidavad kõlbelise käitumise norme näiliselt. Näiliselt täidavad. Nemad on näiliselt, õudselt moraalselt ja tähelepanelikult niimoodi. Aga see on ainult selles, et jätta muljet. Aga tegelikult käituvad nii, et ühesõnaga reaalne käitumine ja verbaalne käitumine, see väline ja sisemine on selges vastuolus. Ja see ongi variserlikkus. Kahtlemata on see üks kõlvatu käitumise niisugune valdkond ja ma arvan, et siin polegi mõtet pikemalt eriti rääkida, see peaks olema igal ühele isegi selge, et sellega kaasneb demagoogia, kõik petmine, mulje kujundamise kaudu ja aru saada. Nüüd järgmine, mida ma nimetaksin, on labasus. Triviaalsus, banaalsus, maotus, need on kõik siin selle rea sõnad. Ja labasus ise loomustab mõtte ja elulaadi, milles vulgariseeritakse inimlikke vaimsed väärtusi. Taandatakse need argilogele ja tasandile ning kokkuvõttes ei alandata mitte ainult inimliku väärikust, vaid ka ideid inimlikust väärikusest. Ja labasus on sageli varjamise võte, küündimatuse varjamise võte. Ja seda iseloomustavad huvide piiratus, kitsas silmaring,
motiivide muutlikkus, tegude tühisus. Ja tegude tühisust varjavad niisugused kõrgelennulised fraasid, eks ole, ja sentimentaalsed unistused. Ja nüüd enesega rahul olev keskpärasus, elutõdede demagoogiline käsitlemine, kalduvus õigustada eluprobleemide lahendamist mingi kogemuse varem juhtunu või muu sellise varal, millel tegelikult üldse mingit seost ei ole. Siis muidugi labasuse teguriks on ka huumorimeele väga-väga madal tase ja vähene teravmeelsus ja üldse inimlik niisugune suhtlemine on lame ühetasandiline. Kama maitse lagedus ja näiteks inimesele või ajale ja kohale sobimatu riietus ja alpide maneeride austamine, see on kõik labasuse näitajad. Aga labastatud elutarkuse tunnistamine oma moraali printsiibiks on juba selle nagu tipp, eks ole. Järgmiseks ma kutsun mõtlema auahnuse üle, auahnus, kus see on inimese niisuguseks, algeks lausa, ta tahab kindlasti au igal juhul ja ka üle teiste kontide üle, ükskõik milliste väärtust üle, igas asjad ja ahnus võib kasvada täitsa metsikuks käitumiseks. Kõigi arvel, loodus arvel, teiste inimeste arvel, kultuuri arvel, ükskõik mille arvel. Aga selle taga on sageli alaväärsuskompleks. Mõnikord tekib üleväärsuskompleks, mis see on psühikeire. Ja sellega kaasneb edevus, alpus, upsakus. Kus juures huvitav, et kristlikus moraalis on kõrkus, on näiteks see pärispatt. Kristlikus moraalis peetakse pärispatuks kõrkust, aga selle ees seisab upsakus. Auahnus kui pahe iseloomustab inimest, kelle tegutsemismotiiviks on tähelepanu pälvimine, kuulsuse saavutamine, vaimustuse esile kutsumine, ükskõik milliste vahenditega, peaasjad saaks need. Ja niisuguse inimese käitumine on seetõttu osaliselt sõltuv ka teiste suhtumisest, mitte ainult enda arusaamadest. Inimesed sageli austavad ja vaimustuses taavad käsi kokku ja kisavad rõõmust, kui loodavad, et selle kaudu saavad omakord jälle esile tõsta ennast ja plaksutades kellegi teisele ja karjudes vaimustusest loodab ta pälvida tähelepanu ise. Ja sageli inimesed ei pane tähele, mis nende tegevuse tagajärjeks on. Ja nüüd selle üle järele mõtlemiseks aega ja tahtmist soovides lõpetame selle arutuse.